Rijch'ari hermanoy k'anqa qaparishanqa. Ari hermanay, kay programa qallarikunqaña. Diosmanta Uyarikuna. Ay, kay jinatapuni ruphamushanqa, fuerteta ruphashanqa, ni parapis paranchuqa, wayrallaqa chinkachipun paratapis. Ari hermana, jallp'aqa chay hina ch'akipuni kuna jallp'a kashanqa. Animalkunaspis wañurapushan ari pastumanta hina. Mana pastuta uqharikunanpaq kanchu animalespaqqa, mayk'aqtachus paramunmanpis ari. Ojalá paramunman, hermano. Noqa wasiman risaj. Q'ayantintaj Ay, hermano, imata apashan llaqay carretillapiri, ashkhata apashanqa. Buen día, hermano, imata apashankiri, chujchukawan rishasqankiqa. Buen día, hermana. Ari, rirqushani papata tarpukuq rishani chayman ah. Ay, hermano, jallp'apiri ch'akiqa, imaynata tarpunkiri, papa ch'akirapunqa. Ay, hermana, Tata Diospi creenayki tiyan, feyniykita qanqa sumaqta hap'inayki tiyan. Tata Dios yachan mayk'aqtachus parachimunanta. Payllapi confiakunanchaq tiyan ah. Ay, hermano, mana ni phuyupis kanchu, pero imamanta paranqari, imaynapi yachanki paranantari. Ay, hermana, a ver, Tata Diospaq palabranpi nin kay hinata. Maypitaq nin Diospaq palabranpiri. Ah, kay Hebreos libropi kay hinata nishan ah, chunka ujniyuq t'aqapi ujnin chiqllaypi. Kay hinata nin, creespaqa yachanchaq imapichus yakushanchaq chayta, hap'inallanchaqtapuni creespaqa yachallanchaqtaq imatachus mana rikuyta atinchaqchu chaypis chiqapuni kasqanta. Ajinata nin ari kay Tata Diospaq palabranpi. Ari Tata Diospi creenayki tiyan, payqa yachan, ari ima tiempopis parachimunanta. Entonces paypi creenanchaq tiyan ari hermana. Chayman kuna noqa rishani tarpuq ah, kay kuna ch'akilla kashan y noqa tarpuykamullasaq, noqa Diospi creeni. Tiemponpi paramunqa paraqa. Chaypaq luqsirashanqaña kay papitasqa. Ah, ni creenichu noqa. Qhasitacha tarpumunki. Papa similla ch'akirapunqacha. Noqaqa creeni Diospi, Tata Diospi creeni. Noqaqa tarpumusaqpuni kunan diaqa. Ya, hermano, entonces rilla ya tarpumullay. Qampaq parlasqaykichu valenqa, noqaq yuyasqaychu valenqa. Chaypi yachasunchik. Chaymanta uj killanmanta Buenas tardes, hermano. Ah, buenas tardes, hermana. Kaypi purishasankiqa, hermanay. Ari, hermano, kaypi purishani. Imayna tarpusqayki? Imanachari paranchu? Qhasillatapuni tarpunki. Nirqaykipuni noqa. Nipuni allintachu tarpunki. Jay pierdinkichari. Ari, ñapis killaña pasa, manaraq ch'akishanchu. Noqa creeni Tata Diospi, feyniy tiyan, Tata Diosmanta mañashiani. Luqsiramunqa papaqa, sumaqta puqunqa. Nipuni noqa creenicha. Imata paranqa, calor ruwamushan phay fuerteqa. Hermana, ñawpaqpi manas leererqan Bibliata, chaypi nin peroqa, creenayki tiyan Tata Diospi nishanqa Bibliapiqa. Creenayki tiyani, feyniyki kanan tiyaniqa, noqa siga orashani, Tata Diosmanta siga mañashani parata noqaqa. Ay, jinapis suyakullay. Na, qanwan parlaspa tiempo pierdeshani. Imata chaypi entiendewaj. Tardentintaj Ay, cierto, sina para hamushanqa. Yacharqapunicha chay hermanoqa. Ay, fuerte paramushanqa. A ver, qharqamus chay hermanota. Paramushan. Kaypich mana chay hermanoqa. Fuerte paramushanqa, paraphuqwanqa. Punkun tukaykus mana uyarikunchu. A ver, pichus punkuta kamushan. Pitaq! Noqa, hermano, punku kicharimuway para huq'ushawan. Ay, hermana, waliqta hamunkiqa, para chaynita huq'uykususqaqa. Yaykumuy, yaykumuy, kay wasiwan pasaykamuy. Ay, hermano, yacharqankipunicha. Kunan papa tarpusqayki puqunqachari. Ari hermanay, papaqa killapipuni lluqsimun ari, chay killantinpiqa sumaqta p'uturqamusharqa ari. Diospi confianayki tiyan, noqa imanchus Tata Diospi confiani, ajinata confianayki tiyan Tata Diospi. Qanri munasqa runamasi, hermanos, iglesiapi kajkuna, hermanas, Tata Diospi creeychaj, feniykichista sumaqtapuni creeychaj Tata Diospi. Ichapis problemasniyuq kashanki o unqusqa kashanki. Tata Diospaj voluntadnin ruwasqa kanan tiyan, hermanos. Dios ninchej apachimonqa hatun bendicioninta chayta mañakuq hamuyku apachimuwayku Dios bendicionesta parachimullay Dios nin chay munakuyniykimanta aswanta yapawayku Dios mi bendicioninmanta sinchi pisipi kay Si astawan uyariyta munanki chayqa, Visitariwayku kay Facebook niqta, Instagram niqta y YouTube niqta kay programa Diosmanta uyarikuna sutiwan. Ujtawan kutimunakama. Tata Dios saminchawasunchej enteronchejta.